וים השישי ויחולו השמיים והארץ וכל סעם ויחל אלוהים ביום השביעי מנחתו אשר עשה וישבות ביום השביעי ניקול מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו הוא רץ בנו בשבת קדש ובאהבה וברצון הנחלנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקראי קודש זכר ליציאת המצרים כי בנו בחרת ואותנו קדשת מכל העמים בשבת קדש ובאהבה וברצון הנחתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן